Arestado ti may nga lalaki ang managan ti Ryan Agbayani i Salvador. 30 ti tawen na naasawaan nga agday ti Barangay Pandayan, San Juan, Ilocos Sur. Kalpasan nga indorop iti mismo nga asawa na iti Republic Act 9262 wenno Anti-Violence Against Women and Their Children's. Segon kadikiti kaming iti kapulisan, iti natakamat nga ili, kinalabes ka pinangkabkabil na ken ti asawa na, ken nagprovokar, ken pinagisalda, dagiti sansanikwada, iti rason nga indorom na iti asawanan. Ket idilang kalman, may kasangapulo ket 5 iti mabilang iti daytoy nga bulan, nga na-implementar iti warrant of arrest na. At impormasyon nga nagapumatlakan ni bakat na nga ni Ryan, ket dito'y balayda, isang nga dagos nga napanggamit sa jay balayda. Indorwan ni OIC Police Inspector Benjamin Ragadan. Binatas nga len iti panik ti suspect ani Agbayani maipapan ken tinaikaso ken kuana gem dita nga naglumeng iti uneg iti pagbaludan. Actually kaw mila unay dati aresto nang gaputana dahil informasyon ket nagpositive mat in nyepek madagos dahil warrant of arrest na. Kati base kingana ka dahiti ko nabayagan ko na mo kadi nga ore nabayag kat at recorded mo kanyami dagito dagiti nga inararamid na kadayto asawa na. Naikan ni Agbayani iti 20 ketokpat aribo a piso nga panagpiyansa na para itinananay apan nakawayawaya na. Ryan Pardo, Core TV News.